Imra'atun. Sikessi-kessinna makkunraie, idza nazarta ilaiha sarratka. Narekko ritangngai ri lakkainna, cawa cabberu. Nah, jadi, Bu, narekko natangngaki lakkaitta, maka berikanlah senyuman manis, cawa cabberuki. Ya. Nasaba engka to tu makkunraie natangnga mattamussui. Ya. Riwerengngi di 500 sebbu, mattamussui. Riwerengngi di 1 juta, mattamussu toi. Riwerengngi di 2 juta, mattamussu toi. Oh, ternyata mattamussu meni najaji. Nah, si mattamussui. Oleh karena itu, narekko natangngaki lakkaitta, Bu, cawa cabberuki. Makkeda adanna torioloewe, narekko mauni maga takkona lakkaitta pole galungnge, pole dare'e, pole kantoro'na, narekko engkaki jemputi dengan senyuman manis, maka semua keletihan yang ada pada dirinya akan hilang. Itu nomor satu. Iyanaritu, "Iza nazarta ilaiha sarratka," narekko ritangnga-tangngai ri lakkainna engka cawa cabberu. Yang kedua, naseng Nabitta, "Iza amartaha ata'atka," narekko risuroi ri lakkainna naturusi parentana lakkainna. Jadi, Bu, wajib tu iturusi sininna parentana lakkaitta selama iyaro anu napparentangnge tennia to anu nalarang Puang Allah Ta'ala. Yakko nasuruki makkeda omma na jokko ko minno tello, harang iturusi. Tapi selama tidak bertentangan dengan agama, wajib iturusi parentana lakkaitta, Bu. Cuma iyaro di buranewe angngerti tokki. Ya. Nasaba engka to tu burane napancaji pembantu benena. Cielona suro mala uwai, suro si mannasu, pura mannasu, nasuro si masseri, pura masseri, nasuro si mappel, pura mappel, nerasi. Mega ladde jamanna kasi. Nah, nerasi jokka kuasae. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah. Makanya perempuan, hadirin yang dimuliakan Allah, perlu ripaham, manusia, perempuan itu tidak tercipta dari tulang kepala. Makanya iro di makkunraie aja lalo taparenta lakkaitta. Karena banyak sekarang suami-suami takut istri. Aku cappa jarinna monro lakkainna kasi. Ya, de nawedding, Bu. Makanya perempuan tidak tercipta dari tulang kepala dan tidak perlu memerintah suami. Dan juga perempuan tidak tercipta dari tulang kaki, makanya iro perempuangnge makkunraie beneta, deto nawedding ripancaji pembantu. Tetapi wanita itu tercipta dari tulang rusuk bagian kiri laki-laki. Apa maknanya? Makkeda iyaro makkunraie mancaji pendamping lao ri idi buranewe. Bukan menjadi tuan, bukan menjadi pembantu, tapi menjadi pendamping. Hadirin yang dimuliakan Allah. Ini yang kedua. Narekko naparentangi lakkaitta, engka parentana, iturusi ro. Ya. Makanya iro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hidupnya dia mengucapkan baiti jannati, bolaku surugaku. Narekko ribandingkangngi bolana Nabitta sibawa bolata idi makkukue, maka kanja bolata na iya bolana Nabitta. Bolana Nabitta macike'mi. Afi di bolata alhamdulillah maluang. Bahkan engka mattingka bolana. Nabitta de nengka narasakangngi ki bolana yasengnge kipas angin. Alhamdulillah idi mabiasa makkipas angikki. Nabitta de nengka narasakang riasengnge engka kulkas, idi makkulkaski. Nabitta de nengka narasakang riasengnge spring bed. Nah, idi ma spring bed itu. Nah. Tapi kenapa Rasul mengatakan baiti jannati, bolaku surugaku? Oh, yang pertama, ternyata iyaro benena Nabitta maraja sukkuru. Nah, jadi Bu, aja lalo, yang pertama engka laloki maraja sukkuru ri sininna anu engkae napole lakkaitta. Haruski maraja sukkuru. Ya, makanya tu makkeda to riolota engka tellu makkunrai de nawedding ripubene. Jaka maneng engka kalolo tengngerangi. Engka tellu makkunrai de wedding ripubene. Yang pertama makkunrai makebbongi sumpanna. Yang kedua makkunrai makebbongi alefa'na. Yang ketiga makkunrai majjeko tellue enninna. Aga bettuanna? Makkeda riasengnge makkunrai makebbong timunna, bettuanna ada napoji ceritai jana tauwe. Jadi narekko engka makkunrai simata ceritai jana tauwe, akkasitutuki. Yang kedua riasengnge makebbong alefa'na, napoji mala gaganna tauwe. Narekko jokka ri pasae, melli tello sira, dua ra nala. Napoji mala gaganna tauwe. Nennia aja mubene makkunrai iya mallekko telluewe enninna. Bettuanna ada kaita-ita. Ya, napanrasaki tu, Pak. Mitana teng malliota seppa masa nakalaki iyaro. Matanre mui jabatatta nedi. Iyo matanre jabatan, tapi mega usahana tu iko degaga. Ya, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makkoni he. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di samping istrinya merasa syukur, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengerti toh. Makanya di dalam barasanji itu biasa narampe tauwe makkeda, ri lalenna barasanjiewe, Nabitta narekko safe sandala'na, alena mato jei sandala'na. Narekko safe wajunna Nabitta, alena mato jei wajunna. Engka bembe'na Nabitta, alena mato parae susunna bembe'na. Bettuanna ada, iyaro Nabitta narekko engka jama-jamang wedding najama, alena jamai. Tapi benena Nabitta mengerti to. Narekko nitani Nabitta safe wajunna namelo jai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tappa luppo benena Nabitta, surona Allah Ta'ala. Aja nakasinnai dijai, iyapa jama-jamakku itu, cennya jama-jamatta. Nah, de napada beneta idi. Nitani matu majje waju, luppo matoi. Asai takalaki de, engka kutakut safe jai retona. Apa anrasa ki. Luppo mato, tapi ero luppo na de napada. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, wettunna mammeraja Nabitta Isra dan Mi'raj, megangngi nita Nabitta makkunrai tama ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala naiya burane. Nah, tapi makkeda makkunraie, namuni mega narekko cennya to iya. Tapi namuni kedde narekko iko toha natuju. Ya. Magi na nengka makkunrai nita Nabitta ri lalenna ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala, oh, ternyata mega pangkaukenna itu makkunraie wedding nassabari tama ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, engka nita Nabitta wettunna mammeraja, engka makkunrai rigattungi dengan payudaranya. Ya, ipasigattungi susunna. Makkutanai Nabitta, "Eh Jibril, akkalarapang aga iye?" Makkeda, "Eh Muhammad, iyanaro akkalarapangenna umma'mu pole ri makkunraie, iyanaro simata pasusui ana'na tauwe, na de nelo permisi ri lakkainna." Jadi Bu, de weddikki sembarang mappasusu. Namuni makkedaki ana'na moja silessurekku e. Biarpun anak saudara kita, nasaba magai, narekko tapasusui ana'na silessuretta iyarega ana'na tauwe, itu akan merubah hukumnya sebagai saudara sepersusuan. Na iya saudara sepersusuangnge, de nawedding ipasiala. Misalnya jokka pasae indo'na ana'na bali bolata. Tari-tarini ro ana'e, mestini babuata mida tappa talawi tapasusui. Gangkanna messo, bahkan sampai dua tiga kali kita melakukan seperti itu, maka iyaro matu namuni sipoji iyaro ana'e, de to wedding siala nasaba magai, namanya saudara sepersusuan. Jadi wedding ripasusu ana'na tauwe, apalagi narekko lakkainna tauwe. Lebbi bedena wedding. Sedangkan ana'na de nawedding, apalagi narekko ambo'na iyaro. Hadirin yang dimuliakan Allah. Sedangkan ana'na iye, iyana perlu riperhatikan. Aja kammana ripasusu ana'na tauwe, na de naipadang ero na agangkanna siala, mappangaddi tu ana'na, mappangaddi. Ini yang pertama, engka nita Nabitta nasaba engkai mappasusu na de nelo permisi ki lakkainna. Wedding muakki na ipasusu iyaro ana'e, tapi melo permisi ki ri lakkaitta, nennia melo permisi ki ri tomatoanna ana'e, karena statusnya nanti itu akan menjadi sebagai saudara sepersusuan. Itu yang pertama. Jokkasi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkasi nita makkunrai, makkunrai sie. Anrasa mekki di makkunrai. Nah. Kasi makkunrai nita Nabitta, manu'-manu' pittoi. Engka manu'-manu' pittoi alinrona, we. Nappa maccolo darana lettu ri palakajena ero darae ti maccolo. Makkoniro matteru-teru, tengka manu' pittoi. Makkoniro matteru-teru, purasi pitto, makkalefusi pittosi, makkalefusi pittosi. Makkanini, "Eh Jibril, akkalarapang aga iyaro?" Makkedani, "Eh Muhammad, iyanaro akkalarapangenna atammu makkunraie." Tengkalinga Bu ye. Akkalarapangenna atammu makkunraie, narekko messui pole ri bolana, na de natutui aure'na. Bettuanna ada messu na de najilbab. Magi, Bu? Narekko jokkaki masigi, makessing moto jilbabta, tapi disseng ko to jokka sipasae. Nah. Jadi, Bu, Pak, idi tu nonroi atassalaie. Narekko engka beneta jokka ri pasae, beneta de nassempajang, beneta de napuasa, idi tu ritanai buranewe. Oleh karena itu, padangngi beneta makkedae emma'na, narekko messuki ri pasae, messuki ri bolata, engka laloki tutu iyaro auratta, nasaba magai, de nawedding nita burane laing. Iya tommi wedding mitai. Padangngi appakaro. Nah, nasaba ero nita Nabitta. Ero nita. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, deso singguki Bu, tapi aga nigokeng. Perlu toh irampeng nasaba madosa katu ke diurampengki. Ya. Jadi ini yang pertama, narekko meloki lolongeng riasengnge kebahagiaan naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antakuna zaujatuhu shalihat, mappunai riasengnge bene masaleh. Yang ketiga, tanranna bene masolehe, wa in ghibta anha hafizatka fi malika wa nafsiha. Narekko musalaiwi benemu, najagaiwi waramparammu, nennia najagaiwi alena. Ya, makanya tu, Bu, narekko idi meloki palennekengngi nanre lakketta, aja lalo tapadangi lakketta makkeda, "Oh, Deng, alangi alemu." Nah, biasa tu, Pak. "Oh, Deng, alangi alemu." Aja lalo. Nasaba magi aja kamma na jokka ri kampong laingnge ero lakkaitta, naruntu Jamal. Yasengnge Jamal, janda matei lakkainna. Siruntu ammani janda matei lakkainna, anengngerangngi ero nadata makkeda, "Oh, Deng, alangi alemu, oh, Deng, alangi alemu, oh, Deng, alangi alemu," nalatong alena. Nah, niga matiri, idi moto tu nasaba idi de tisseng servis i. Nasaba asala makessing mo servis na namelo kedo sala makkeda memang burane sala metto mitu. Tapi aja nasabari na terjadi perselingkuhan gara-gara idi makkunraie de namakessing servis na ero. Jadi narekko jokkai lakketa, jagaiwi waramparanna nennia jagaiwi aleta, nasaba magai, iyanaro tanranna riasengnge wanita saleh. Insya Allah hadirin yang dimuliakan Allah, subuh sisambungi. Billahi taufik wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.